Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ing hăng lem dah. Anŭn kơ hơnai lĕ kơmơi kiăng ră ruai yua dah lu truh kơ ƀôn sang Dega ta lĕ ră anai ta ƀuh lĕ hil nač kơ Yuan. Laih dơ̆ng yua kơ Mi tŭ pơtai hrơi pơsui mông Mi ƀu blah ôh kơ Yuan lĕ. Anŭn tơlơi blah Yuan, tơlơi Mi lĕ ñu blah Yuan yua dah abih bang čar arăng ƀar lan anŭn ta ƀuh anai ƀu blah. Ñu kiăng tơlơi phiăn. Luật quốc tế, luật lĕ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn abih bang. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng čih. Ñu ôh lĕ tơlơi phiăn Mi, ñu hmâo tơlơi dưi, ñu hmâo tơlơi ta, ñu hmâo djăp, nŏng nŏ, ñu dưi kiăng ñu blah. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk thời, rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk yua hăng tơlơi đăp nang, kiăng hăng tơlơi kih kal. Yuan yua thời hòa bình, ƀu djơ̆ thời chiến tranh ôh. Có thể hmâo thời chiến tranh tơdah čar ƀơi tơlơi ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Lĕ ƀu tui gưt ôh arăng ngă, arăng laĭ nanao nanao. Čar anŭn hlâo dêh samơ̆ ƀung nô. Ƀung nô tuh pơphao čar anŭn lĕ mơ̆ng pă kơ biă, biă ană ƀôn sang ñu tŭ ơm pit. Pơnah. Anŭn arăng nao yơh. Kơ anai ră anai lu mơnuih ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ôh tơlơi rŭng, ƀu kiăng ôh tơlơi tuh pơphao. Kiăng nao hăng tơlơi đăp nang đôč. Anŭn rơnŭk anai, anŭn nao hăng thời hòa bình. Anŭn anai yua kơ arăng tŭ mơ̆ hơdră ký hiệp ước, hiệp định Paris, kơ tơlơi chấm dứt chiến tranh. 51 năm ngày ký hiệp định Paris về chấm dứt như chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam. Ngày 27 tháng 1 năm 1975, laih dơ̆ng ngày 27 tháng 1 2004, 2024, kơ tơlơi arăng ñăk, arăng lĕ anai kơ hơdră, kơ tơlơi ƀu dưi ngă, tơlơi tuh pơphao, bất cứ lŏn čar ƀơi. Pơ gah Trung Đông hiư̆m mơ̆ ñu. Yua kơ ñu dưi gah Đông Nam Á, hăm dưi gah Trung Đông hiư̆m pă ñu dưi. Lĕ gah Trung Đông lĕ, yua dah ñu hmâo hơdră. Ană ƀôn sang ƀu dưi chịu ôh khua ñu. Tŭ ngă sat mơnuih ană ƀôn sang, lĕ ană ƀôn sang ñu yêu cầu čar ƀơi kiăng lĕ blah lŏn čar Việt Nam. Tui lŏn čar Việt Nam ih ƀuh, tui čar Việt Nam hơnai lĕ ană ƀôn sang hơnai lĕ kiăng nao kơ tơlơi ñu iâu dân chủ. Laih dơ̆ng kiăng nao hăng tơlơi nhân quyền. Dih yơh. Samơ̆ đối với kơnuk kơna Đảng Cộng sản ră anai hiư̆m pă. Ñu ép ñu kĕ, ñu kiăng đưh tăp tŭ bang. Samơ̆ hlâo dêh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ană ƀôn sang yêu cầu ñu brơi blah blah yơh. Anŭn tơlơi blah anai lĕ, ƀu djơ̆ blah yua kơ arăng, anŭn blah mơsĕ rơnŭk thời bao cấp ôh. Blah anai lĕ jing ană ƀôn sang ñu pô blah. Anŭn blah. Anŭn đa kơ ñu čih anai, ngày nay, 51 năm trước Hiệp định Paris chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam được ký kết, kết thúc cuộc đàm phán lâu dài, khó khăn, phức tạp nhất, những thắng lợi về vùng nhất lịch sử ngoại giao của nước nhà, đánh dấu mốc son trong các sự vùng của ngoại giao của Việt Nam. Yua tơlơi ñu mơdah hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi tŭm klŭm, wơ̆t tơlơi arăng nao hăng tơlơi ung thư, hăng tơlơi ngoại giao arăng rê, arăng lĕ ƀu brơi kơ tơlơi sung, tơlơi blah, mơsĕ rơnŭk lăp laĭ tơlơi hlâo ôh. Ta thâo laih, ñu cộng sản anai thâo, arăng ƀu dưi blah kơ ñu hiư̆m pă, tơdah ñu ngă khăng tơ mơ̆n. Quyền nao ană ƀôn sang, hăng mơnuih kơnang lĕ prŏng. Mơnuih ană ƀôn sang lĕ prŏng. Tơdah ană ƀôn sang abih bang mơnuih anŭn tăm kĭ, laih dơ̆ng brơi arăng blah tăm hiư̆m pă. Arăng quyền arăng blah. Hơnai arăng tơkơn cơ hội kơ ană ƀôn sang lĕ tơ. Samơ̆ ană ƀôn sang hơnai ñu nao kơ tơlơi nhân quyền. Laih anŭn nao quyền con người yơh hơnai. Kơ nao kéo dài thời gian. Dah quyền con người, nhân quyền nó ƀu đạt hiệu quả ôh mơ̆ng anai prăp. Laih dơ̆ng lŏn čar hlâo rơi blah. Anŭn anai ta ƀuh lu hơdră kơ bruă ră anai mĕt wa, kơ tơlơi abih bang ta ƀuh, kơ tơlơi anai. Anŭn anai kơ mơi kiăng răk biă tơlơi Yuan biă ñu yơh. Cuộc, ñu yơh, cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1968 là bước ngoặt của cuộc chiến tranh ở Việt Nam. Đây là chiến tranh to lớn, vùng nội của quân và dân ta, đồng thời đánh dấu thất bại của chiến lược chiến tranh cục bộ của đế quốc Mỹ, buộc Mỹ phải xuống thềm chiến tranh, vì vào đàm phán và bắt đầu quá trình rút quân khỏi miền Nam Việt Nam. Anŭn tơlơi hơdră ñu tŭ rút quân mơ̆ng pă kơ biă, rút quân tức là ñu tơbiă, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi ký hiệp định, hiệp ước kơ tơlơi ƀu tŭ blah ngă. Yua mơ̆ng khua ñu tŭ iâu klĕ laih. Yua anŭn cộng sản ñu lợi dụng arăng iâu klĕ tăm ñu lĕ ñu chiến thắng, ƀu djơ̆ ñu chiến thắng ôh cộng sản anŭn ƀă. Lăm lơ 5, ñu iâu tháng 5, blan 5 anŭn, năm 1968, Hội nghị Paris chính thức diễn ra đánh dấu mức độ nhiều sức mặt trận ngoại giao, tạo cục diện vừa đến đàm phán vừa đối thoại. Tơlơi anai ta ƀuh kơ lĕ abih bang bruă hăng tơlơi đàm phán lu ƀing ană ƀôn sang ƀing đaŏ bruă hrŏm kơtăp pơrơngao dih tăm lĕ. Tŭ tơña leh dơ̆ng tŭ pơwang kơ tơlơi pơhiăp ƀu brơi ană ƀôn sang djai lu. Yua dah kơ lĕ ñu mă tơlơi tuyên ngôn độc lập tăm yơh. Mă hơdră tơlơi tuyên ngôn độc lập anŭn, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Ih ƀuh mă tơlơi giải phóng ông Hồ Chí Minh đọc. Tháng 4, ñu đọc, hiư̆m pă. Ñu đọc anŭn lĕ ƀu djơ̆ đọc kơ, ñu đọc lĕ huĭ arăng ngă kơ ñu. Samơ̆ luật anŭn lĕ ƀu djơ̆ luật kơ Việt Nam ôh, luật anŭn luật kơ nước Mỹ. Yua dah lĕ, hơdră ih ƀuh, tơlơi tŭm ƀing ký hiệp định anai, ƀing anai, ƀing rup anai. Ƀing anai pô ngoại giao, ƀing anai tơlơi ruă ruê hăng tơlơi ngă, tơlơi đăp năng, ƀu dưi nao blah, ƀu djơ̆ blah anai. Hội nghị Paris, hiệp định Paris là kết quả của quá trình đấu tranh kiên cường, bền bỉ, cuộc đấu trí hết cực nhiều, gay go, quyết liệt nhưng cũng rất hào hùng của quân và dân ta. Ƀuh, tơlơi ñu čih bơni kơ ñu pô anai. Anai tui ñu lĕ hăng tơlơi ñu iâu ký kết hiệp định Paris lăm ngày 27 tháng 1 năm 1973. Thì anh tài liệu kơ tơlơi ruă ruê. Ƀuh hơdră leh dơ̆ng hăng tơlơi kơkăl. Tui lĕ ƀing Mi lĕ nao blah kơ ñu. Hlơi iâu Mi, chính thức Yuan ñu mă iâu. Ră anai Yuan hlơi iâu, ta iâu ta thâo. Mĕt wa. Chính ƀing Yuan ñu iâu hải ngoại. Yuan ñu iâu Yuan Nam anŭn. Anŭn. Yuan ñu hil kơ miền Bắc, mơ̆ng miền Bắc trŭn ñu xâm lược, xâm lăng kơ ñu. Ƀuh ñu iâu. Iâu Yuan Nam, Yuan Nam iâu Mi, Mi trŭn ñu. Gih kơdih mơ̆ng anai pơnăp mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi pơdră anai. Ană ƀôn sang ñu iâu leh dơ̆ng hăng hlâo tơi hăng ñu blah mơ̆n. Leh anŭn kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi tŭm glŭm ră ruai ră ruai, kơ tơlơi pơdah đĭ, kơ tơlơi ƀuh mơ̆ng anai pơnăp. Ñu sruk prŏng. Samơ̆ dah Việt Nam anai ƀu hmư̆ tơlơi phiăn. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô iâu arăng čar blah yơh. Blah kơ lĕ chiến lược. Bruă mă anai. Ƀu tơdah ñu ƀu ngă tui ôh, leh ñu ƀu gưt ôh, tơlơi phiăn hiư̆m pă. Jing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu xóa sổ, ƀu hmâo hiện tại ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơdah. Ñu hmâo đảng tơdah. Ñu mất nước, mơ̆ng Yuan iâu là mất nước mất đảng. Tui mơ̆ng kơsem lăng. Anŭn rơkâo čih čang ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơnăp. Wơ̆t tơlơi tui ñu pơdah ruă ruê lĕ. Yua arăng huĭ Mi ƀu dưi pơ̆t klĕ blah kơ ñu ôh. Yua yơh Mi hmâo blah kơ ñu ôh, samơ̆ dah ană plơi ñu iâu, ƀôn sang ñu iâu, Mi khŏm nao blah. Anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn mơ̆ng anai, Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang ih tơjĕ. Mơi ruă ruê mơ̆ng mơnit mông tơ ƀơi pơdah đĭ đĭ kơ tơlơi thư, tơlơi Jrai New Free anai krăp kơ mơ̆ng ƀôn sang kơsem lăng, tơlơi rŭng kơ Yuan mơ̆ng anai pơnăp. Leh dơ̆ng hăng tơlơi arăng hmâo ƀuăn krưng kơ bruă. Hơnai lĕ arăng đŏk trĭ. Mơ̆ng anai pơnăp tơdah đŏk trĭ ƀing ñu ƀu tui, ƀu tui gưt ôh, ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn. Ană mơnuih leh dơ̆ng ană ƀôn sang brơi iâu kâo brơi blah. Mơ̆ng anai kơ pô. Tơdah wơ̆t kâo wơ̆t ih ayŏng adơi plơi pla khăp ih kơsem lăng. Anai ta ƀă anih, tơlơi pơdah, tơlơi Jrai New Free anai, anai ƀă.